Koditu kesi ya magayi awiri aja IMCP ndi zonena kuti yafika mu newspaper ya lero ya National Publication makamaka ija ya weekend edition. Ayi tatiyene tiwerenge kuti akuti zotani kodi mmenemo. Akuti tough weekend for Mumba koma chimwendo. Akuti tu weekend yovuta kwambiri, yochemetsetsa kwambiri. Ya zilango ndithudi kwa Mumba komanso chimwendo banda tameneyo. Ayi akuonetsa poto nkhope zawo pamenepopo ndiye kuti adzeka pono ka paragraph aka pakatikati pa nkhope ziwiri zimenezo. Akuti MCP describes their arrest as a political persecution by the Democratic Progressive Party administration. Akunena kuti chikakhala chipani cha MCP ndi zonena kuti chafotokoza kumangidwa kwa mamulumuzana awiri amene wawa kuti yayi iru basi ndi chilango chabe kungoti DPP ikufuna ilange basi anthu amenewa kwapanga persecute kwazuza basi osati pali zifukwa zowamangira yayi kungofuna kwazuza chabe basi kuku basi zifukwa za ndale zimenezo akuti political persecution. Ayi tingatsimikizirane makosana kuti akuluakulu amenewa achimwendo banda komanso avirumbiko Mumba ndi zono agona mchitokosi cha polisi. Tudziwa kale kuti virumbiko Mumba iyeyo ndananyamula kukamugonetsa ku Lingadzi police station pamene ndiye kuti achimwendo banda anakazipereka okha ku area 30 zomwe zikutanthauza zoti ali ku area 30 ku headquarters kulikulu la polisi kunoko ku Malawi. Kuchitirabe mongokumbutsana kunena kuti akakhala achimwendo banda akuti amangidwa pa zifukwa zonoti amafuna kupha munthu anatuma anthu kuti akaphe munthu. Zimenezo tuli kuti zikatuka movomerezeka bwinobwino motsimizika bwinobwino kuchoka ku polisi tifotokozaso. Akhala virumbiko Mumba akukamba zonena kuti iwowa atapangitsa press briefing nda Jessica Bwira kumakamba zoti we got this. Akuti DPP inabera chisankho nthawi imeneyoyotu anakatha kuyambitsa ndiye kuti mwina mwake chisokonezo mu dziko muno anafalitsa uthenga umene unakatha kuyambitsa chisokonezo mu dziko muno. Mwina fans ya ku MCP inakatha kukwiya kuti ataberedwa mavoti tiyeni basi ndiye kuti chisokonezo kukaphwanya ndiye kuti kumeke kuja kumenyana ndi anzawo zina zoterozo ndi awamanga pa zifukwa zimenezozo. Komanso ndiye kuti a Jessica Bwira sizikuona kuti nawonso akhoza kumangidwa makamaka pa nkhani imeneyi ya virumbiko Mumba poti press briefing iyo anayipangira limodzi. Nkhani yomwe yakhala ikuvuta kunjako ndiyonena kuti kodi chimenecho ndi chifukwa chowamangira iwo a virumbiko Mumba chikukwanira chimenecho kapena izi ndi ndale chabe. Ndetu zikafika papa ife tidzingonena kuti apolisi ndi amene angafotokoze bwino chifukwa ndiye kuti ndi iwowa amene akutha kupanga interpret kunena kuti zimene anapanga virumbiko Mumbazo ndi zolakwika. Akapanga interpret apolisi tidzakubweretsani fa zimenezo ndi zimene zidzafotokoze bwino ndipo kufotokoza kwako kudzapangitsa zonena kuti kodi anthu atsimikize kuti kodi izizi ndi zandale kapena zikumvekapo zimene iwowa akufotokozazi. Koma nkhani yake ndi imeneyo akuti zimenezo zinali nkuthekera kuyambitsa chisokonezo. Anyamata achipani ndiye kuti MCP anakatha kuyambitsa mwina zipolowe iya itaberedwa itapanga chani ndiye kuti chisankho ndamene chisanaulutsidwe zinakatha kupanganso even affect kulutsa kwa chisankho kujapo kambapo akutero malinga ndi affidavit ya warrant of arrest imene nayiwerenga dzulo ija. Komano ndifunsobe apa lonena kuti pakumangidwa kwa makosana amene wawa kodi tengembikezirepo zinthu china chake cha serious pamenepa. Tikutanthauza kunena kuti kodi makosana awa akamangidwa tingamve zonena kuti wina wake apita mpaka akakhala nazo ku ndendezi kapena mwina make akangopita pa court basi ndi mabelo. Ndiye osangotiso mabelo okhawo pamenepopo. Pamene angopatsidwa mabelo basi ndiye kuti mlandunso wathera pomwepo. Komati kodi milandu ya ndale tingembekezereko china chake chogwirika. Chifukwa ndakhala ndikuwerenga makomenti inuyo magayi
amene mukuwasiya pa channel pano patikapwanya mavideo amene akuluakulu amangidwa inu zimenezo zotuti kuziwa zonena kuti akangomangidwa zonjo basi atulukaso amenewo pa belo akangotuluka pa belo basi zata amene angofuna asewere nafe basi kuti tingayembekezerepo cha nzeru apa. Ine sotu ndupanga share ndi mmene inuyo mukuganizira magayi zotino akangomangidwa angogona mwina masiku awiri atatu akatero pa khoti apatsidwa belo basi nkhani imeneyoyo yatha. Kumakamba zoti izi zibezi kutipatsa mafunso okhudzana ndi system yathu ya chilungamo kunoku ku Malawi kuti kodino ndi system ya mphamvu kapena imayang'ana nkhope. Selective justice nderi nazikamba kale nkhani zimenezi kutino zikangokhala nkhani za anthu ena ake onena kutino iyayi abakaya ndichani kandi thumba la chimanga ndetu shapshapu tikuthamangira nawo pa polisi tu shapshapu tu pa khoti kenakono basi no wakundende. Komano anthu andalewa ayi ndithu zaiwowo nde basi akangopatsidwa belo mulandu umathera pamene popo. Nthawi imene tingayena kuti iwo azunzika ndiyokhayi imene angagone mchitokosi yokhayi basi ndekuti ndi dzulo kaya ndi lero ngatinso angagone mawa kaya ndi nkucha kaya ndi litino basi nakangopatsidwa mabelo basi ndekutino iwo zatha basi chilango chawo amakhala achilandira pamene popo. So unfortunately kuti zinthu ngati zizi zimakhala zikuchitika komano timayenera kumaona zinthu zosiyana pamene anthu apalamula posayang'ana kuti ni anthu andale kaya ndi otani afunika tizaona kuti kodino akakumana ndi lamulo mmene lilimo chifukwa chabwino makhesi awo palibepo zokhuzana ndi chinyengo chani kuti anaba ndalama kapena soko zinthu zaboma. Koma suppose zikanakhala kuti ndi zinthu zimenezozo ndekuti kumakhala ngati mbali yake pamene mukatulutsa anthu amene aja mukukolezeranso za chinyengo zijazono mukhozopanga chinyengo kunjako mukapanga chinyengo amene mungapangire mukapita pa khoti muzozoona kuti khoti likakumasulani inu simungamangidwe yayi palibe wandale amene amamangidwa palibe wandale amene mulandu wake umapita patsogolo. Izi zino zimafika point yoti zimandiganizitsa ineyo kuti tizingokhala ndi mob justice ja kuti anthu atizingogwira nkumalanga tokha osapitisanso pa khoti yayi wakutiyo apezeke zoti iye anakhudzidwa ndi mlandu ona otino akanaba ndalama zaboma kachani tiyeni mugwireni tintikire tokha tithane naye tokha ameneyoyo kuti mwina make tikatero zingamatiyendere otherwise kunena kuti titenge anthu atapititse pa khoti papezeko zona pamene padzapaso akangomasulidwaponso basi yayi ine sindingamangidwe ine komatu mayirozo zoti anthu awa ndithu anasokoneza zinthu. Iyayi monga amene tafotokozera makosanawa nkhani zawo sizokhuzana kuti anasokoneza zinthu kapena anaba ndalama kapena chani ayi akuti wina amafuna kupha winayo ndekuti amafuna kubweretsa chisokonezo. Ngati pangabwerenso ndekuti zina zake ife tikhala tikupatsani ma update amenewo kufikiratu mu nthawi imeneyoyo akuti